Kajna hanai juda amjani juda burung no khuni thani bo rangsai kharmai patimo nujaka abo bo khoroksa baya khoroktam khorok buri bai mong Shankar Mohan Tripura no kholai bazar mono amjai baksana kheba army khlayo hnai shawo eba ke baksana ke juda chebo khlayo hnai juda amjayo juda buri ro bai Shankar Mohan Tripura sasmai tongo hamjago tai kajna jora phakya hanke rang sanana chengo abo haikeno jompoitai NIT Zrainia amjani khoronu buri tabu kajna hnai rangsai tongmani patimo koktoma mankha jompoi amjani tiprajul bukhok tamu shaka khrai nei di bini khoktino Summa fast mono hajimi hau Dormanagar ulang gingke kajang na babi rang nahan du 20,000 gingke sungro haka ko bisuino ten stage ra thangni nahan rahmani gingke ampore bosinaga haikya haini harsa thui rang be jetalang thangtiro inke maamani 3 mas tang gingke nahan haini nahan piu ka 5,000 Aplige din kakan besalana rohoro tarpore miya nahan piu kwa miya bupon so account e daima rohoro dipol kiring ke abani yagulo narokno je tini khorobusing nung hai omo hai thaijak tong tabu bo bai tupa ninke sungburi mangne khorok ni mane kajak na ni no thani ni ma ba sumai mara ye omo ki kok ru ya kani ran phakawi bo omo ki sa bini bung tamo Shankar Mohan Tripura bini kami hingai bin kami ke khulai bazar bo khakhani shawano ni ma baba song atlani nok nukung ro thara thangka telang na shaya sarbo bin ma babu sung an ma babu sungata acha busiro balok ha je omo hai jenrok patimai 2020 ni January wa 20 January acha bini je norok rang di mani barang ro homani omorok le dong thani kuno proof evidence to tong anke ani rang jang ro hama nam thun ma nam sungu nana ti mani non thani evidence to tong no rang homani proof to tong problema suni than tong acha nge te khoroksa kubangma mane Tripura ni khorok ni ke baire bo tong omo harok lok khana kan mane rok suni na ke bono tong ma ke tong phun chai juna ajuna thania ma ke rang na hari tong ta andra tabu bus kango tam rok klanya ni wan chugi tong ang wan chu man ke news ri wine case khairi nei ni wan chu tong khana pa bini mumbai din mongwi khairi nei din parents song mongwi bu khairi nei bin parents ng mongoi dong thani bin parents ng bumung to ni nama song thani tong hadia so 1 month Shankar Mohan Tripura ni bank details SBI account number 3866410626 IFSC code SBIN 001616 or number baino Shankar Mohan Tripura Kabangma Burong Thaniwo Hamzamone Halok Gurungi Rang transaction Paimani Eba Kashna Hane Rangsamani Nai Nebedi SMS di Bahike Jompoi Amzani Bukune Thaniwo Rang Naka Dai Logibo Bin Bukhani Mampilibo Nai di Tabuni jorago jit fani simi chenge tatal beng mungruwi rangsamro khanaka nukha tabuke kajna mungwi rangsamani se pati munujauka bororo kubui lamate himyawe kokoi lamate rang ajna thangai buni bukha no bukha phanangai te buni shagni kolom te khiklai ajima rangno sudo thoka chanani khayok baliya thoko janai burok Shankar Mohan Tripura ni tomong shawi manai tabu rutuk laija Shankar Mohan Tripura biang kharka abake saimia rang thokai najanai nukni borok tabru tukjak phia